Ding, sorry nuhang ka na ripar. Ay ayatun kaun unay. Mail iliw kam kanyamon. Nagbalin aliday tinaragsak kuma panagturong da Melissa May ken ti pamilyada iti Karayan tapnon agdidigos kalpasan analmes tinaudi akabsat na iti Bislac River apaset ti Barangay 5 Vintar Ilocos Norte kalpasan asaanen anay salbarpay ti upat ti tawen na akabsat na ani Daphne Estolonio a residente iti Barangay Kabisukulan Vintar. Napan kam iji Karayan ma'am ti malem na ma'am. Adadalang di igid ma'am kadwa na DJ manungon na ma'am. Tapos da kami ma'am, dua kam ken DJ may sapay nga kabisat ko ma'am. Agay ayam kam ti bola ma'am. Ngem naibakal DJ kabisat ko di adayo ma'am isu DJ. Napan nakinamat ma'am ngem jak baka DJ kabisat ko nga nalmas ma'am. Napan namut kinamat DJ manong na ma'am. Tapos idikwan ma'am kat sarakan ni papa ma'am. Awan mo tun ma'am. Tamo migot adaray di abay ni mama ma'am. Imunan a binirok ti amada ti biktima ngem gaputa marigatan amang birok nagpatulungen kadagiti residente ken nagresponde ti PNP ken MDRRMO. Agpanpanik ni papang ko ma'am agpukpukaw. Dapni ayan mon kunana ma'am. Tapos nangigmot ti adadjay nga tattao ma'am imay damot sigud nga timulong ma'am. Ngam ni papat nakakita kanya na ma'am nga nasagid na di bagina ma'am. Limnad ni Adi yun ma'am. Tapos inbaliktad na ma'am kasi nag-ado trimor nga danom ma'am. Awan talaga na kinaya ma'am. Umabot ti 10 a minutos sakbay a nasarakan ni Daphne. Iti kaadayo a 10 ket 5 a metro manipod iti igid ti Karayan. Naitaray ti biktima iti RHU Vintar ngem naideklara a dead on arrival. Gapo iti umadadon nga insidente apan nakalmes iti probinsya, nagpalagip ti pulisya, tapnon maliklikan iti kastoy a pasamak. Dobleng ingat at saka yung mga magulang naman po ng mga bata, okay? It's your primary responsibility to look at our kids para hindi na po magkaroon ng drowning incidents, especially involving mga bata. Tere Sundayon, Balitang Solid North.